Lakhain ko truck Duarbagru MAC constituency ke parlo Deithor Sarthe Rongpi Arong Arayalong Langlise Picnic Spot kangpu pon. Bangso Sarthe Rongpi Arong Aray Langlise Picnic Spot Secretary Daniel Terangpen kechari pona mailong kachetong dun Langkangthir Mondoli Pastor Sakiram Tokbi Sarthe Rongpi Arong asar Kangbura Singnar Angjok Terang Arong asar Mohen Terang Social Worker Ajoy Rongpi Social Worker Pores Rongpar Sarthe Rongpi Mohila Pen Kichenglok Kish Hegiding Atum Chetong Dun Pen Labang So Mailong RDP Dun Lapen ke fitang tip te aprang Pastor Sakiram Tokpi Pen Arnam Alam Lapen Arnam Adom Ponsi Sarthe Rongpi Kangbura Singnar Arideng Pen Fita Ingtipon Laso Along Pirthe Monidatum Ningkang Samse Ningithi Jongsi Hemisi Angbong Dokok Pulote Waterfall Picnic Spot Adimalong An Damlote Ningithi Ningkang Sam Doan Tami Avelapji Lapen misen atomon Chidulong Pon Ikpo Eok Epran Anta misen me etverji Lapen ke Karbianglong ke Ser Anglong Pule Jong Pon Deta Hinone Athema Chotiki Choinghoy Alingta Cholong Pen Waterfall Picnic Spot Adim Anta Karbianglong Si ke Ongside Lason Si Ladak Deithor Under Sarthe Rongpi Arong Arayalong Ta Mesen Picnic Spot Dolo Ladak Aprangke Nampi Side Ingnar Amukha Ta Dover Lasi Sarthe Rongpi Arong Aradatum Chingwai Ponsi Ladak ke do ke thakta Siksak Jet Titik Lasi Picnic Spot Adimle Selam Pondet Nang Pusi Chingwai Pon Amen lake Langlise Picnic Spot Pusi Amen Earpon Lo Lapen Committee Sitame Sing Pondet Lo Maipu Biren Singingti Chunbang Daniel Terang David Kramsa Son Hanse Livi Hanse Babu Terang Moses Teron Atumpen Kichenglok Bangkrit Trok Abangpu Abangpia Tumpen Si Committee Along Chirap Chetodun Lo Lapen Labongkhat Tinia Lipen Langlise Picnic Spot Anke Kilometer Isi Anveloputa Thanpon Tu Lapen Tu Labangso Langlise Picnic Spot Along Expenditure Ke Padam Ke Lakhinira Sri Trokner Kep Mate 2,78,000 Anlo Ke Padam Tang Puta Chethan Pon Tu Lasinona Bangke Kijoi Kelang Kevang Atum Anta N3 N Pondet Poputa Committee Atum Pen Pachini Pon Picnic Spot kangpu pon take la hanlo ke dam tang ni tum nelitum adak committee si sengten adak yang lisi kitchen kon nelitum la pan sport paklangi pu ni tum thadam de jon tu januar ke chain epen jon ni tum pang thai pon lo on tamin non lempon bon pen chelang ne sen pen jon si tum picnic spot pe plan lo amasi tum amen ir pon lo lang lisi picnic spot hala bang so nil tum ke kem cheng ake starting like February 18 2005 abang sonin kan malo asi claim pon house itu pinang an kitchen je thegong lo pen ke kam kilang ke wang ke ju ke dam tami plan amoni tum pen tami da ke wang tum thek long lo asi ke wang tum antar lang mesen po tum ke rupi perfect lo pen non bang ke ni tum la da ke ke lang abang binang kok ji posi ni tum indo amoni phan ki bi pon ji pojai nei pana jok sin ni tum pini November 3 ani nito na bangso pita isi ingpupon dalo. Pipon ma pulutang te non ki lapo an ki nitum pachun tang da potor ke nitum han da inu da segedar nitum da committee nit pening wai si bipon ji potesi athela bangso kang pupon ko ke rada tum la pen te doktor ai kam chini nang ji pupose nitum bangso kang pupon pachini pon do. Antela bangso kang pupon pini pen ki nitum kitui ke lang ke wang tum phan One normal kan itu lapan ador pun ke sampai ada karko pakai pan one anong nam sekai siweta cepi pun nangkau di posi itu ini labang so ini tin teregan ikan pun pun teke sekai siweta kami itu anong nam en ponji poson sin itu komiti pan parai pon lo lah hello itu pini labang so Deithor Langlise Picnic Spot pun itu nggak sarthang pen itu labang so place pun lapen si itu hoi pen cuning ripon lo pini itu nang itu Hekalong cihala pun itu picnic spot appear kami itu adak sapha bang do, itu
yang kami yang tumning ciparong jatim lapen kicu ke jono tim prasan tan itum ladana itum prem prema praktik kicu ning hang do petang tele tum yang kami lapen itum him pin phapon no ladana itum hang dan itum han patik kadik dalam jat thai tamme abe dihek tim mursum mumar tum tami wan kami hang tadik dar thai abe itum dana itum phan ayar pok pilor lapen sapha pilor itum dana tin itum tun sedang bidang tamin News report Karbing Long Life.